Bwanji ana anzanga, ine Uncle Timo ndakubweretsa nthano ya lero imene mutu akuti dzanja lilemba pa khoma. Vesi loloweza lochokera pa Yeremiya chapter 1 verse ya 7, pamene akunena kuti, koma Yehova anati kwa ine, usati ndine mwana, pakuti udzanka kwa yense amene ndidzakutumako iwe, nudzanena chonse chimene ndidzakuwuza. Lero tikhala tikuphunzira kuti ndimatumikira Mulungu ndikathandiza ena kumvetsetsa mawu ake. Kodi munayamba mwaonapo malemba atalembedwa pa khoma? Sizimaoneka bwino. Kodi mukhoza kumva bwanji mutaona pa khoma pakulembedwa koma osamuona amene walemba pa khomapo kapena kumvetsetsa zimene zalembedwazo? Izi ndi zimene zidachitikiranso mfumu ina. Kukhala phwando ku nyumba yachifumu, uthenga udafalikira mwachangu mu mzinda monse. Belisezara, mdzukulu wake wa mfumu Nebukadinezara, adali mfumu yatsopano ya Babulo. Iye adasankha tsiku kuti alemekeze mafano a ku Babulo ndi phwando lalikulu. Aliyense adali wokonzeka kupita ku phwandolo. Kwa miyezi, asilikali a Koresi adali kuwagonjetsa asilikali a Babulo. Anthu adali ndi nkhawa chifukwa asilikali a Peresi adamanga msasa pafupi ndi mzinda wa Babulo. Aliyense amafuna atazisangalatsa yekha ndi kuyiwala za nkhondo. Phwando la Belisezara lidayamba mmawa ndipo lidakhala tsiku lonse. Zikhoza kutheka kuti kudali kuvina ndi kukamba nkhani zosiyanasiyana pofuna kusangalatsa alendo. Phwando limeneli limayenera kulemekeza mafano a ku Babulo, koma anthu ambiri anali otangwanika ndi kuzisangalatsa okha, kumwa mowa, kudya zakudya ndi kukondwera. Belisezara sankafuna kutsatira Mulungu. Iye ankafuna kumapanga zimene akufuna basi. Iye sankalemekeza Mulungu. Iye sanali wodzichepetsa. Izi zidampangitsa Mulungu kukhala wokwiya. Mulungu akadakhala wosangalala zikadakhala kuti Belisezara adasintha, koma Belisezara ankafuna kutsatira njira yake. Pamene Belisezara ankayesera kwambiri, kuyipa kwake kudachulukiranso. Iye adayitanitsa zipangizo zopatulika zimene Nebukadinezara anazitenga mu kachisi wa ku Yerusalemu. Iyeyo pamodzi ndi alendo adayika mowa umene anapereka kwa mafano. Taganizirani za zimenezi. Zipangizo zimene zimafunika kuti zitumikire ntchito ya Mulungu mu kachisi wake, komano apa zipezeka kuti Belisezara anadzazitsamo mowa napembedzera mafano. Mwadzidzidzi padachitika chinthu china chododometsa. Mbali ina ya khoma la nyumbayo yachifumu, dzanja lodabwitsa lidayamba kulemba, dzanja limene silidali lolumikizana ndi thupi. Belisezara adayang'ana mwamantha. Izi zidamuthuthumiritsa Belisezara. Baibulo limati miyendo yake idafowoka ndipo mawondo ake adawombana. Kodi zimenezi kutanthauza chiyani? Amayenera adziwe tanthauzo lake. Iye adayitana alavuli ndi akasidi. Iye adayitanitsa ansembe amene amatumikira milungu imene Belisezara amayitumikira. Ngati wina angandiwuze chimene mawuwa akutanthauza, ndidzamumangira unyolo wa golide m'khosi, ndipo ndidzamuyika iye kukhala wachitatu wamkulu wolamulira mu Babulo. Mfumu idatero. Koma panalibe amene anamasulira mawuwa. Belisezara adanjenjemera. Apa mantha ake anachulukira kwambiri. Pamapeto pake mayi ake adakumbukira za Danieli. Uyitane Danieli, mayi ake adatero. Iye anamasulirako maloto agogo aku Nebukadinezara, mwina akhoza kuthandizira lero. Chotero Danieli anamubweretsa pamaso pa mfumu namuonetsa chozizwa cholembedwacho. Mawu a Danieli adalaule pamene ankayiwuza mfumu uthenga wachisoni. Mwazitamandira kwambiri, iye adamuwuza Belisezara. Mwamunyoza Mulungu, chotero watumiza uthenga uwu kwa inu. Kenaka Danieli adawerenga uthenga, mene mene tekel ufarsin. Danieli adamasulira uthengawo. Mene kutanthauza kuti posachedwa Mulungu athetsa ulamuliro wako. Tekel kutanthauza kuti Mulungu wakuweruza iwe ndipo wakupeza olakwa ndi machimo ambiri. Ufarsin kutanthauza kuti Aperezi akugonjetsa iwe. Ngakhale kuti Belisezara adayika unyolo wa golide mu khosi la Danieli namulonjeza kuti akhala wolamulira wachitatu mu ufumu wa Babulo, mawu a Mulungu adakwanitsidwa. Asilikali a Perezi motsogozedwa ndi Koresi adalowa mu mzinda wa Babulo nawugonjetsa. Belisezara adafa usiku omwewo. Nthawi zina kutumikira Mulungu kumapangitsa anthu ena kusangalala nafe. Mulungu azatipanga ife kukhala amphamvu kutenga uthenga wake kupita nawo kwa aliyense amene akufuna kumva. Kodi mukhala mtumiki wa Mulungu ndi kuwuza ena za iye? Aliyense aziwe.